guys, hello people. My people, wonder shall never end. Nollywood actor wey all of us know, Amaechi, I go put the picture here and the video. He don bear RIP. This is really, really sad. Kai, my goodness, human beings are wicked o. Human beings are wicked. Nollywood industry, wetin dey happen? Una no dey check pattern. Na one one thing dey give RIP to all of them. Make e be like say una go cancel that industry and everybody stay there. Make una enter skit making so that make everybody dey live long. The jealousy and heaviness, if they give him role, they didn't give me role, is too much. I know that many of these people are even rich. Like, seriously. Okay, my people, as all of us dey here the other day, news come come say this our legend no dey okay, say he dey sick and he need help. So many people come begin dey, even when I do the video, account number no dey, they no circulate the account number well like that. But anyways, I no know, we no come know if they fit still raise amount of money wey they dey look for. I no know. But wetin lead to the condition of this our brother? Una know say inside Nollywood industry na charm, juju, different thing, candle, red, black, green, na dem take dey waka for inside there. If your head no strong, if your body no even full, no put body, na that place be. Why am I saying this? To the case you think say for you to be popular or something, you need to go join Nollywood industry, I am very sorry for you. I really dey sorry for you. So this man right now, una see, I say we just knew say bye bye to Mr. Ibu. Even as we speak now, Mr. Ibu still dey for inside fridge o. They never put Mr. Ibu for ground o. Na still this same month, this March, na im we lost Mr. Ibu. So this same March now, our Amaechi, our comedy actor, which is, he dey do comedy. I go put the video for background there, make una see. He don also say bye bye to us right now. So if you dey for inside Nollywood industry, even though say na you bring your water come for house, as far as you don leave that water go shoot movie come back, no drink am again. No drink am. Even though say na you cook your food, because so many times na the food wey you cook come for house na im dem dey use take dey give you RIP. Una hear say Mr. Ibu talk am say inside that place na so so pue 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 na im dem dey pue pue there. Una hear when Mr. Ibu talk am, Mr. Ibu sha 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 sha, and so many dey there. Na you wey dey there na wey dem don dey put small small. You know say dem no dey put am once, small small, till the thing go go destroy your kidney, go come make you get all this kidney problem, lele, you come dey get different problem. It's really sad, really, really sad. And also, make you take know say these people are very wicked and heartless. They say e don tey when this man don dey solicit for fund. Me and you, we no know. And we get Nollywood actress, actors. Many of them have lovers on social media. Many of us, we be their fans, we dey follow them. All these people, ordinary picture, ordinary picture to post for their wall, make dem put account of Amaechi to say, "Our brother have been sick o, please, you people should help us," at least, so that the rest of us will donate. Maybe this man for still dey here now to wash away the system and all that, to help am, because at a point this thing come happen to the man. So, you know, we for fit assist this very man. But wetin dem go do? All of them dey flaunt their achievements. Dem dey do competition of who big pass. Dem dey do competition of who get lovers, who get fans pass for Instagram. That's what they are doing on a daily basis. Dem wan tell you say dem dey Dubai, nothing dey happen. Dem wan tell you say dem dey fly first class, nothing dey happen. But you get your colleague, when you yourself know say colleague no well, dem no even ask you money, because there is no excuse wey una go tell me say una no take help this man, because dem say na money this man no see. This man don dey beg for money. My own be say, I am not telling you, don't come here and tell me rubbish and say, "Oh, do you know, all of us have our problem." That your problem go get carry you, e go do you something. Because me no tell you say make you put your money. Me only dey tell una say all this Nollywood, I no wan use the word time. Okay. All this Nollywood for Instagram, so all of una, I no comot anyone o, all of una wey dey that Instagram. Why e be say una no post this man? Even as we still dey talk so, before this man come kpai some hours ago today so, eh? Many of una no still post this man for una page with the account. So that una page, una no fit use am help colleague. What is wrong with you people? You people are too evil for my liking. Una too evil, really, to be honest. Una too, ah. And una dey disgust. That's why none of una dey follow. I no even know. I no even, thank God I no kukuma dey watch una movie. E don tey during the time wey of Genevieve, whatever. Don tey we watch movie reach. All this una rubbish una come dey act now. All this, they never start to dey watch film. They don't know how e go finish kind of rubbish. I don't even waste my time on that. That's why I no even know many of una right now. So this man, una no fit help am. I dey here dey wait for all of una zombies. Wey una go dey post now, oh, dark, today is a dark Sunday. Dark Sunday. Una go dey start to dey post dark Sunday. Na make dark Sunday gbugbe labour. Make kpokoroku. No be so that they speak am there. Make dark Sunday dark you. The Nollywood actor, actress wey no post this man account, make everybody donate for this man, and you dare post the picture when e no mean nothing again right now to him. Make that picture do you something. When all of us even share the video that day, try make this man get funds wey e dey look for. Some of you, even till now as we speak, una no post am. Una wicked. And you go see them, sometimes they go come say they wan stand for person. I do giveaway. I do the, you guys are, ah, God, Jesus Christ of Nazareth. Nollywood industry. Nollywood industry na devilish organization. Na demon dey rule there. Na Lucifer be their chairman. Na Lucifer be their assistant. Na Jezebel na be their head of whatever for there. They worse pass Numila. They are wicked. They are heartless. You guys are heartless. I'm saying this with anger. You guys are, all of you, I don't care if you are legit my foot. I don't care. All of una now, una be born by mistake. Na they take born all of una. E no concern me, even though say you dey 80, 90 years, as far as you be Nollywood actor and you no post this man make dem donate for am, because they say na money the man no see take help himself, and you no post this man for your wall, add the man account number join, make tell your fans to help, or you do 1 minute video to solicit fund. They no tell you say make you bring your change wey dey your pocket. You can easily ask from your followers. No, una dey stingy with followers wey you no know for real life. May God punish all of una from the beginning to the end. Both who senior me and who I senior, now they curse so. I say God go punish all of una. Say amen to that. Wetin I talk, I repeat am again. I say all of una wey no use una platform to help this man publish his account. This man wey, you know, he barely talk the last time when he make video. This man barely talk. He make that video, put out there. Some of una, na few of una wey God go bless, na he post that man for Instagram. Till now, many of una no post. I go just dey follow una Instagram dey go right now. Anyone wey I see say he no post this man account, he dare post Dark Sunday, I dey come here, come drag your papa, drag your mama, drag your entire family. No be audio I go take drag you, I go put my face, I go lay curse, I go insult, abuse you nonsense. So don't just try it. Let this man gentle soul rest in perfect peace. Keep your wickedness and your page to yourself. Don't publish him anymore. He is of no use to him this time. My name remain Jama First Lady. Like, subscribe, and drop your comments under this comment section below. Stay blessed out there.